Noho tonu ki ngā take hauora, inā te hirahira o ngā mōhiotanga mō te HIV i Aotearoa kua puta i te pūrongo a ngā taipakeke o te urutā HIV. He mate tēnei kai te tāmia e taea ai te hunga kua pākia te toitū ake kia rite ki te tangata ora whai muri i ngā tau 20 o te whaihua o ngā rongoā. I kōrero ahau ki te kairangahau a Millie Stewart mō tēnei take i kō ake nei. Millie, tēnā koe. Tuatahi ake, he aha te aronga o ngā rangahau a ngā taipakeke o te urutā HIV nei? Ko te mea nui kē, kai te rongo kē te ao i ngā āwangawanga e pā ana ki te Māori i roto i tēnei matemate. He hou ēnei kōrero kua puta mai i te rangahau nei, koinei te tuatahi o ēnei, o tēnei tūmomo rangahau? Āna, karekau he rangahau mō te, mō te Māori i, i tēnei, tēnei take. Karekau. Ā, 40 tau kē, ā, kia mōhio ai mātou te, te Māori i raro i tēnei urutā. Engari karekau he rangahau, karekau he kōrero, kāre he Māori i puta ki, ki te kōrero i pā ana ki nō mātou hiahia, ō mātou āwangawanga, ō mātou mamae, ō mātou whakamā. Nō reira Mary, he aha ngā hua e, e matapaetia nei ka puta i ēnei rangahau? Ko ngā hua e puta ake, ko ngā, karekau he, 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 he rōpū ki te tautoko, ki te manaaki mai i te Māori. Ā, kāre ā mātou kōrero o kā mātou kia rongohia tēnei, ā, ēnei rōpū i roto i tēnei urutā. Ā, te nuinga hoki ka takatakahia e rātou kei runga i a mātou, ka rongo kē tēnei, nā te mea kei te pakeke mātou kei roto i raro i tēnei urutā, Kāre rātou e mōhio he aha me pēhea, ko wai, wērā āhuatanga. So, koinā tā mātou hiahia ka putahia nā kōrero ka mōhio ai tātou. Nā te mea he Māori kē tātou. Ahakoa te aha, ahakoa pēhea. E kore mātou e kore tātou. Nē? E kore mātou e kore tātou. Millie Stewart, kairangahau i tēnei rīpoata, tēnā rawa atu koe i ngā kōrero, tēnā hoki koe i whai wā ki a mātou o Te Ao Mārama. Ngā mihi, ngā mihi rā.